Thawj thawj kauj ruam uas nws ua rau muaj cov neeg uas ma has xes this coob li coob, muaj tib neeg xam lej, muaj cov neeg uas keej thiab muaj peev xwm coob li coob ntau lab lab neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nyob rau lub qab ntuj no. Ntawd yog dab tsi? Los mloog rau daim video ntawm no na. Hnub no tshwj xeeb tshaj plaws tus tib neeg uas nws xav xam lej thiab tus tib neeg uas nws xav tau lub neej zoo, nws pom tau tias nws lub hom phiaj yog nyiaj, nws lub hom phiaj yog kev muaj yeej, nws lub hom phiaj yog khuam maj khaj lwm fwm. Ntawd ces daim no yog los phwj rau koj na. Yog dab tsi? Yam ntawd ces yog txoj kev xav uas nws txawv lwm tus, txoj kev xav uas mus deb tshaj lwm tus, txoj kev xav uas tsis thooj li lwm tus. Yog hnub no koj muaj txoj kev xav txawv, koj yuav muaj lub neej uas txawv. Koj txoj kev xav txog qhov twg ces koj lub neej mus txog qhov ntawd. Yog hais tias thaum twg koj xav lawm nqis tes ua, ces txhua yam uas koj xav nws yuav tshwm sim muaj tseeb. Hnub uas tus tib neeg koj pom lawv keej keej tau ntawd, vim yog hais tias lawv pib los ntawm lawv tsis paub, lawv coj lawv tus kheej los kawm, lawv coj lawv tus kheej los hloov. Dab tsi tsis zoo lawv yuav hloov lub siab, dab tsi uas nws zoo lawm lawv yuav ua kom nws zoo sab qub, thiaj ua rau lawv los yog ib tug uas muaj peev xwm ua rau koj pom lawm koj ntshaw, koj pom lawm koj xav tau tsis hais vib nas this twg, kheb koj hnov lawv lub suab, koj hnov lawv nqe lus xwb, twb yog lub zog, twb yog lub pha las uas ua rau koj kaj siab, twb yog ib lub zog los yog tias npaum nkaus li ib yam dab tsi, ib co pha las vib xes uas nws los daws teeb meem rau koj lawm xwb na. Ces yog hais tias koj xav yog ib tug neeg zoo yam li ntawd thiab, hnub no yuav tsum muaj txoj kev xav kom nws txawv na, txoj kev xav kom nws txawv, txoj kev xav kom nws yog rau yam uas koj xav tau ntawd. Yog hnub no koj xav tau ib yam tab sis koj mus ua koj ib yam ces tsis muaj hnub tau. Yog koj xav yog koj ua yog thiab koj nqis tes yog lawm, ces yam ntawd nws yuav tshwm sim rau koj na. Ces leej twg uas tias niam laus tam sim no kuv tsis paub tias kuv yuav ua li cas li, yuav pib li cas ua ntej, pib los ntawm daim laij ntawm no, xav kom txawv, xav kom pom koj lub hom phiaj na, xav mus kom txog tias koj lub hom phiaj koj ntshaw yog dab tsi, yam koj xav tau yog dab tsi nyob rau hauv koj lub neej, koj xav yog leej twg nyob rau koj lub neej no, koj xav kom lwm tus lawv paub koj hais tias koj yog leej twg, koj yog tus tib neeg zoo li cas thiab koj ua dab tsi, ntawd koj mam li los teej pauj mais rau koj na. Tiam sis yog koj hais tias khu ka ntas xav los yog ib tug luj thim ib tug luj paj ntawm koj thiab, xav kom keej, xav kom muaj peev xwm ib yam li koj xav tau nrog koj nyob ua ke, los yog ib tug luj thim ntawm khu ka ntas no, paj npis los ntawm mas mij khim 10 xuv xwb ces koj laib los ua tus them ntawm khu ka ntas. Ho tsis li ntawd tam sim no kuv muaj ib hoob qhia txog tus lav xuj ntawm cov tib neeg ma has xes thim na. Ntawd ces yog 30 phav kij xwb na. Leej twg xav los kawm txog hais tias tus lav xuj ntawm tus neeg uas muaj nyiaj ma has xes thim lawv, lawv pib li cas, lawv xaus li cas, lawv pib los li cas lawv thiaj li xam lej tau los rau hoob ntawd 30 phav kij.